première moisson. Ce site, c'est Québec. Au nord montent splendides les échelons lointains des vastes Laurentides. En bas, le fleuve immense et paisible, roulant, au soleil du matin, son flot superbe et lent reflète, avec les pins des grands rochers moroses, le clair azur du ciel et ses nuages roses. Nous sommes en septembre, et le blond fructidor, qui sur la plaine verte émit des teintes d'or, au front des bois bercés par les frises flottantes, répand comme un fouillis de couleurs éclatantes. On dirait les joyaux d'un gigantesque écrin, un repos solennel plein de calme serein, plane encore sur ces bords où la chaste nature, au seul baiser du ciel dénouant sa ceinture, drapé en sa sauvage et rustique beauté, garde tous les trésors de sa virginité. Cependant, un lambeau de brise nous apporte, comme un refrain joyeux qu'une voix mâle et forte, mais il y a des éclats de babil argentin, jettent dans l'air sonore aux échos du lointain. Ce sont des moissonneurs avec des moissonneuses. Ils suivent du sentier les courbes sablonneuses, et, le sac à l'épaule, ils cheminent gaiement. Ce sont des émigrés du doux pays normand, des filles de Poitou, de beaux gars de Bretagne, qui viennent de quitter leur lande ou leur campagne pour fonder une France au milieu du désert. L'homme qui les conduit, c'est le robuste Hébert, un vaillant, le premier de cette forte race dont tout un continent garde aujourd'hui la trace, qui, dans ce sol nouveau par son bras assaini, mit le grain de froment, trésor du ciel béni, héritage sans prix dont la France féconde, dans sa maternité dota le nouveau monde. Ils vont dans la vallée où les vents assoupis font ondoyer à peine un flot mouvant d'épis, qu'on mûrit de l'été les tépines haleines. Bientôt le blé jauni tombe à faucilles pleines. La javel, au bruit naissant de grillons, s'entasse en empressé au revers des sillons, dont le creux disparaît sous l'épaisse jonchée. Chaque travailleur s'ouvre une large tranchée, et sous l'effort commun, le sol transfiguré laisse choir tout un pan de son manteau doré. Le soir arrive enfin, les gerbes sont prêtes, on en charge à plein bord les rustiques charrettes, dont les cieux va ployant sous le noble fardeau. Puis, presque recueilli, le front ruisselant d'eau, pendant que, stupéfait, l'enfant de la savane regarde défiler l'étrange caravane et s'étonne à l'aspect de ses apprêts nouveaux. Hébert, qui suit ému le pas de ses chevaux, rentre, offrant celui qui donne l'abondance, la première moisson de la Nouvelle-France.